Teman-teman, balik lagi bersama gua Iki Alpha 123. Hari ini kita bakal lanjutin PS ya. Oke, kita bakal lanjutin yang kemarin. Sebenarnya gue itu sempat main dulu ya sebelumnya, tapi ya nggak sempat kerekam. Oke, maju langsung ke videonya. Gua ada gugup nih. Oke, maju ya. Gua habis ganti jersey. Jersey kita jadi warna lebih cerah sekarang. Oke, bang. Masih bertahan. Yuk, tahan lagi flash. Langsung apa? di gocek roulette nih. Lama salah. Langsung ke atas kita. Nah, diambil. Oke, lanjut. Preski ambil bola. Langsung maju. Oper ke atas. Ayo Bang Jack, dan belok ke kiri. Oper dua. Hampir aja nih. Hampir aja. Apakah Zaldi bisa mencetak lagi? Oke, dikit lagi. Oke, oper dua. Mantap, gol bro. Ya, Zaldi seperti biasa, Zaldi itu suka nyetak gol. Oke, ya Bang, ya Jack, angkara Jack, roulette luar, lama agak dioper ke bawah, ketar, duar, mesti duar berkali-kali tapi malah corner ujung-ujungnya. Kita bakal one shot ke atas. Gak sengaja ke sliding. Mundur ke belakang. Ya, 1-0. Oper. Masalah. Oke. Oke, Jack, tunggu, maju tuh semuanya. Oke, oper ke atas. Duar. Masih bertahan. Main PS. Zoli, mantap. Oke. Offside. Ya, gue lupa bilang, seperti biasa kita bakal main dua game ya. Maju, lagi ke atas, oper ke bawah, oper ke atas. Yakub ya. Salah oper. Kita suruh mereka untuk Arwin press. Ambil. Masih. Oke. Arwin 1 vs 2 lama. Tahan mantap, tahan udah masuk. Jangan. Ya, satu nih. Semoga ya.
Semakin lama musuh itu semakin jago. Pas di awal-awal itu kayak masih ada bot-bot gitu, tapi sekarang udah mulai keras nih musuh. Duar, tuh kiper musuh jago coy. Apa bakal ada penalti? Please ada penalti. Ya, sorry. Penalti. Gila guys, ini ada satu tim yang kita bisa ini. Siapa ini? Gila cok. Peringkat 5 bisa nahan imbang gua. Oke, kita lanjut. Gila nih, peringkat 5. Oke, kita lanjut nih sekali. Tes gigi. Oke, kita lanjut. Itu ada satu tim yang bisa nahan imbang kita, tapi belum bisa ngalahin kita. Kita bakal bahas nanti di kemudian hari. Jet press, mantap. Yuk, please. Oper. Maju. Dikit lagi. Oke, maju press Ruin. Mantap. Ambil. Oper ke atas. Ya. Gagal terus. Oke. Eji. Musuh mainnya tiki-taka gitu lah. Kayak jago banget. Kita itu mainnya itu kadang pakai total football lah. Yuk. Widih. Belakang aja kita. Mantap. Blunder musuh guys. Blunder sendiri. Waiman. Oke, gitu ya berkata sekali. Bener kan? Diam. Sedikit lagi. Cepetan kayak babak kedua. Nah, yuk kita lanjut aja di babak kedua. Kesini. Maju. Duar. Oh, si Eji udah main jago akurasinya. Gol. Eji mencetak gol lagi. Galdi udah belum sih? Oke, lanjut press. Yuk, fresh yuk.
Oke, Zaldi Zal. Dur. Gol. Rizky coba bukan Zaldi. Angkara Rizky, Zaldi gol. Tiki taka yang cukup bagus. Oke. Musuh mungkin kok musuh udah mulai hilang ritme nih. Oke. Ritme musuh udah mulai rada hilang dikit nih. Yuk Arwin. Yuk. Lama salah ketahan. Oke, maju. Ditahan keempatan nih. Mantap, ekstra 4. Coba satu lawan Tiago. Masalah susah nih kalau oper kayak gini, kadang gini gol lagi. Zaldi udah mulai kecapean tuh. Yuh, berhasil 5-0 bro. Oke. Ada yang mau aku bicarain ya teman-teman? Kalian komen lain kali kekurangan di video aku itu apa. Soalnya kadang view aku tuh naik turun terus. Please, kalau aku ada kekurangan bilang aja ya. Tulis di komentar apakah aku kekurangannya editnya kurang atau apa. Tulis ya di komentar. Dan apa ya, setuju nggak kalian kalau kita live streaming main PS atau main GTA? Oke ya, itu dulu yang mau ngomongin. Oke, sampai segini dulu ya videonya. Jangan lupa like, comment, atau caption. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.